punya sesuatu. Wow, ini bagus. Aku bawa coklat. Coklat apa tuh? Coklat dinosaur. Ini aku mau buka sekarang. Coba Bunda lihat gambarnya. Wow. Sekarang aku mau buka. 1, 2, dan 3. Sekarang aku mau buka nomor dulu ya. Isinya telur. Oh iya. Wow, apa itu isinya? Wow, ini isinya dinosaur, baby dinosaur. Oh my. Seperti ini bagus. Coba Bunda lihat. Mukanya mana? Bukan. Oh ya, ini mau dipasang nih. Kalau coklatnya enak nggak? Kita pasang dulu. Jadi deh. Sekarang aku mau coklatnya. Coklatnya enak nggak? Ini namanya apa? Wow, ini kornya. Apa namanya? Kita penuh ini sama yang ini. Sekarang satu lagi aku mau buka yang ini. Wah, isinya apa? Wow, ini dipasang sendiri. Pasang yuk. Itu apa? Jadi, ini gampang pasangnya ya. Jadi, nah, jadi deh. Coklatnya enak. Nah, Dari 3 ini yang Selo paling suka mana? Bukan. Dinosaurnya yang paling suka yang mana?
Oh, itu namanya apa? Lucky dinosaur. Baby dinosaur. Oh, Baby dinosaur. Wow. Sama aku dinosaurnya suka ini sama ini. berarti tiga-tiganya. Makan jahat. Itu apaan mau makan? Wow, coklat. Hah? Coklat. Makan. Kau kan makan. Kau lengket. Nyam nyam nyam. Nyam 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 kena hidung. Nyam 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 nyam. Hei. Nah, coba. Terus 2 kali. Nah. Wow, banyak. Nyam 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 nyam. Oh, gede. Nyam nyam. Nyam nyam nyam. Sampai jumpa lagi ya.